好啦，咁啊，之後第15題啦。咁佢就叫你首先咧就畫下 propanol 嘅 structure，跟住講下佢哋嘅 similarities 同埋 differences in oxidation 同埋 reduction。咁啊，今日講真係算係簡單㗎啦。咁啊，第一分先啦，propanol 嘅樣咧就係呢個嚟嘅。OK，咁啊 H 我就畫埋啦算啦。And then 咧 propanol 咧就係呢一個嚟嘅。OK 嘛？propanol 好啦，咁就跟住講下佢哋嘅相似唔同嘅地方。咁其實咧相似先啦，相似咧其實大家都有一個叫做 carbonyl group 嘅，大家咧都有個 carbonyl group，carbonyl 即係 CO double bond 嘅呢一個 group。OK。咁有啲咩相似咧？就係大家都可以 reduce 嘅，OK，就係 both can be reduced，OK，可以還原嘅。咁你還原啲咩咧就唔同嘅，咁但係可以還原咯。咁我哋要講下啲 equation，佢要我哋寫嘅。aldehyde 嗰個先啦，aldehyde呢一個咧，如果你要 reduce 咧，OK，reduce 咧，咁即係加第一步加 lithium aluminium hydride in dry ether， 第二步加翻啲 acid 俾佢，咁會點咧？變翻做 primary 嘅 alcohol 嘅。OK，H 我都係唔寫啦，我懶啊。咁但係咧ketone 咧就唔會變得到 primary alcohol 嘅，佢會變嘅就係變 secondary alcohol。都係啦，佢都係加 lithium aluminium hydride in dry ether， 跟住加 acid 嘅時候咧，佢會變做個 secondary 嘅 alcohol。OK，咁所以咪相似就可以 reduce，咁但係個 product 都係唔同嘅。咁我呢個就係呢兩個分別啦。好，咁跟住第三樣就係個 oxidation 啦。OK。咁我哋話咧，aldehyde呢個咧係可以再 further oxidize 嘅。OK，呢個可以再 further oxidize，咁你只要加 potassium dichromate acidify 咧，其實佢可以變做個 carboxylic acid 嘅。OK，係可以嘅。咁但係咧 ketone 就不能夠 oxidize 嘅 ketone 咧。就不能夠再 oxidize 嘅，OK 就係 no reaction， 得唔得？咁所以咧呢個就可以完全即係講到佢哋嘅相似同埋 difference。咁但係我整理下啦，嗱頭先講嘅兩個都可以 reduce， 當然就係相似嘅部分啦。OK，structure 上都有 carbonyl group 都相似啦，咁但係 product 上有唔同嘅。另外就係個 reaction 上邊一個可以 oxidize 變 carboxylic acid，一個咧就係唔可以嘅。咁我諗應該都攞足分㗎啦。